Салам алейкум, азиз тир балаяр! Гьуьрметлу балаяр, чаз цӀийи сувар мукьвал жезва, Ватан хуьзвайбурун югъ. Вуч я, балаяр, квез чиз Ватан? Куьн и гафуна гьикӀ гъавурда кьазва? Лагь кван, чан Ирада. Чун яшамиш жезвай кӀвал. Аферин. Ваз вуч лугьуз кӀанзава, Самира? Чун къвезвай куьче, чи хуьр. Аферин. Велибег, ваз вуч лугьуз кӀанзава Ватандикай? Чан ярин бахча Дагъустан. Балаяр, куьн кӀвалин крар ийиз, куьн хуьн патал, куьн чӀехи авун патал ни зегьмет чӀугвазва? Лагь кван, Гьамза. Дидейри, чи бубайри. Аферин, Гьамза, чи дидейри, чи бубайри. Балаяр, чи гъвечӀи ватанар сад хьайила, арадал чӀехи ватан къвезва ва адан тӀвар, балаяр, язва Россия. Бес гьамни чна, балаяр, хвена кӀандачни? Дуьз я, балаяр. Куь фикирдалди, чи ватан ни хуьзва, лагь кван, Амир? Чи армияди, чи аскерри. Аферин, Амир, аферин. Чи ватан, балаяр, виридалайни чӀехи гуьрчег уьлкве я. Ам югъди-йифди чи кьегьал аскерри хуьзва. Чи гьуьлер, чи океанар ни хуьзва, Мирали? Чи морякри, чи гимийри. Аферин. Чи къурамат чилер ни хуьзва, Алия? Пограничникри, аскерри. Аферин. Чи цавун бушлухар ни хуьзва, лагь кван, Шихмегьамед? Чи кьегьал лётчикри. Аферин, балаяр. Исятда, балаяр, чна чи Россиядин армиядикай са куьруь видеоролик къалурда. Чи ватан, балаяр, чиликай хкатзавай менфятлу затӀаралди девлетлу я. Къизилдал, гимишдал, ракьунал, нафтӀадал, газдал ва маса затӀарал. Гьавиляй чи ватан къакъудиз кӀан хьайи уьлквеяр гзаф хьана. Абуру чи ватандал са шумудни садра вегьена, дявеяр къарагъарна. Гьа и дявейра чи гьукумат Россия чи кьегьал аскерри ва чи халкьди хвена. Ихьтинбурун арада чи хуьруьн викӀегь аскерарни хьана. Сад абурукай Ватандин ЧӀехи иштиракчи Курбанов Велибег я. Къе Велибег бубадин кьве птулни чи аялрин бахчадиз къвезва. Исятда чаз Велибега вичин чӀехи бубадикай са куьруь суьгьбет ийида. Зи чӀехи буба Курбанов Велибег 1914 лагьай йисуз дидедиз хьана. Дяве башламишайла бубадиз Советрин армиядиз эвер гана. Дяведин сифте йикъалай эхирдалди буба фронтда хьана. Ада Кавказда аскервилин вердишвилер къачуна. Бубадикай пулемётчик хьана. Адан гуьлледин хер хьана. Велибег буба госпиталда хьана. Ада къизгъин дяве авай Воронеж шегьер азад авуна. И женгина адаз динбашвилер медал гана. Хер сагъ хьайила, Велибег буба Сталинградда Волга вацӀ гьуьжумиз къарагъна. Адан мад хер хьана. Бубадиз баркалладин пуд лагьай дережадин орденни гана. Душмандин гуьгъуьниз буба дяве куьтягь жедалди фена. Ва адаз ЧӀехи дяведин сад лагьай дережадин орденни гана. Буба дяведай хтана. Ада хуьруьн совхозда зегьмет чӀугуна. Аферин. Алай вахтунда чи халкьдин ва ватандин секинвал хуьн паталди чи гьукуматдин кьиле авай ксари еке фикир гузва. Гьавиляй 18 йис тамам хьанвай жегьил гадаяр армиядин жергейриз къуллугъ ийиз физва. Ихьтинбурун арада къе чи хуьруьнви жегьил аскер, мукьвара армиядай хтай Шагьпазов Камранни ава. Къе, балаяр, Камран чаз мугьмандиз атана. Исятда, балаяр, чаз Камрана вичи армияда гьикӀ къуллугъ авунатӀа чаз ахъайда. 2018-лагьай йисуз зун тухвана декабрдин 20-даз армиядиз, Саратов шегьердиз. Зун акъатна Саратов шегьердиз ракетный войскайриз. Са ван зурара за хкана присяга, присягада лагьана кӀанзава я, зун атанва ватан хуьн патал, на гаф гузвайди я присягада. Ахпа са ван зурара зун хтана военный прокуратурадиз. Зун хьана ана помощник следовательди, ада Гъалибов, ада лагьай кӀвалах ийиз. Ахпа ярар за лагьайтӀа, дуьз лагьайтӀа, абуруз, командирриз, жуван честь гана кӀанзава, абурухъ яб акална кӀанзава. Пакамаз саати 5-даз къарагъзавайди армияда, пробежка хкузвайди, заниматься спортом чун. Саати 10-даз авайди чаз отбой, ксузвайди вири санал казармада. Квек хьана, ярар, чӀехи хьана, ватан хуьдай хъсан солдатар хьуй квез, куь рикӀе авай мурадрихъ агакьрай, ватан хуьн кӀанзава я. Балаяр, куьн чӀехи хьайила, куьнени чи ватан хуьдани? Квекайни кьегьал аскерар жедани ватан хуьдай? Аферин, балаяр. Исятда чи балайри ватандикай мисалар лугьуда. Вахпа Вилибег, ваз гьихьтин мисал чидатӀа? Ватанди хуьда, ватандини хуьда. Аферин, Вилибег. Ирада, ваз вуч лугьуз кӀанзава? Са инсандиз са ватан, са чӀал, са диде жеда. Аферин, Ирада. Алия, лагь кван, ваз чизвай мисал чаруш. Ватандин вичин рухваяр садрани гадардач. Аферин, Алия. Бегим агъа, лагь кван, ваз вуч лугьуз кӀанзаватӀа? Ватандин тӀвар гъурбатдиз фейила чир жеда. Аферин, балаяр, зи балайриз кьван иер мисаларни чизва. Исятда чи балайри ватандикай ва Россиядин армиядикай шиирар лугьуда. Дикай за ширинди нефесдин жигердиз, бахш авур за зи къизил совет аскердиз. Зун ватан аскер хьана, гъурна кьван ава чиле, зун ватан аскер хьана, чӀулав ацур ама чиле. Совет аскер, совет аскер, чи патай ваз гьуьрмет, аскер, на чи халкьдин бахтавар, эгечӀай вахтар. Хар экъечӀиз армиядиз къуллугъиз, экъечӀнава диде хуьруьн сегьнедал, къуни-къунши дидедин рикӀ ачухиз, рекьел фена шадиз ада кьисметдал. Зи вуч заз багьа я, адан кьван гвай, кьабулда за ватан патал вахсуз а жани. Дарих замир са бугълу хьухь, диде, чан, зи рикӀ, зун бузлу я ислягьвал хуш дуьньядин вилик. Акъатна зун постунал, гъиле аваз яран, герек къвез чи карда гьасятар ялакь. Гьам Деникин, гьам Врангель, телефна хьина элба-эл, алчах душман Гитлер кьена, чи ватан чи кӀвал югъ хьана. Тикрар тахьуй лугьуз а югъ, зун са къене аскер язва, ислягьвилин къуллугъиз мягькем къеле сенгер язва. Уьмуьр пара багьа я заз къуллугъ авур ватандиз, гьар чӀавуз гьазур я зун уьмуьр бахшиз инсандиз. Хва виликай хкатдалди дидедин, ам фейила фикирлу я гуьзегьна, садлани вацӀай такула дяведин, лугьуз ада дяве кьуна нянегьна. Сав кӀандай гъед, къуьнел пакал кӀвач, алчах мет аругъна за, гъалиб тӀвар аквамисай винтовкадиз къуллугъна за. Уьмуьрдикай заз хуш тирди гатфарин тарариз, багъиш авур йисар жи чӀугун цӀуз дустариз. Гьар зи рикӀел акъатайла дагълариз килиг, рагъни варзни гатфар гъана, сад-садав гекъиг. Диде, диде, ваз аквада ви хци шикил, ам солдат я, ам къуват я, уьлкведин жегьил. Гьич рикӀелай алуд жени, кӀвалин къавал экъечӀай чӀур, дагърарин яргъалай малум тушир солдатдин сур. Дарихмишиз сабурлу хьухь, диде чан, зи рикӀ, зун гуз лафвал хуьз дуьньядин вилик. Зи мурад я ви тапшуругъ акъудун кьилив, ви тӀварцӀелди икрамзава зи хайи диде. Мус вагьшивал авуртӀани душманди, ам барбатӀдай къуватар чӀугур. Ислягьвал хуьз жен чӀугвадава Ватанди, ислягьвал Россиядин къул ала. Ваз баркалла, совет аскер, чаз кӀанзава ви гьуьрмет, аскер, чӀехи хьанмаз вун сад хьиз чун гьихьтин аскервилиз. Акъвазнава хва сергьятда, хуьзва Россия, ам кӀвале душман жеда виш яшер. Цав экуь я, рагъ аквазва тарара, къушари гвай шад манидин авазар, чил гьатнава ирид жуьре рангарал, алукьнава цуькверикайни басар. Куьнени кваз я зун гьазур, душманрин хур аквазва гьар стур, зузуре хура рекье кваназ квез. Гила чи балайри бубадикай мани тамамарда. Балаяр, бязи чкайра дявеяр секин жезвач. Сирияда, Украинада физва дявеяр. Чи аялрин бахчадани Афгъанистандин дяведин иштиракчи, чи завхоз Шайдаев Эмира кӀвалахзава. Къе Шайдаев Эмир халу чаз мугьман хьана. Эмир халудин чаз вичи Афгъанистанда къуллугъ авур йисарикай чаз са куьруь суьгьбет ийида. Зун 1984 лагьай йисуз армиядиз жергейриз эверна, армиядиз тухвана. Ашхабаддиз акъатна, учебка кьуд варз Ашхабадда хьана, кьуд варз хьайидалай кьулухъ чун гьанай тухвана Афгъанистандиз служить ийиз. Афгъанистандиз служить ийиз шана чун, ну, солдатар ятӀани дяве я авайди, амма талибру ам аваз, душманар. Гьабурухъ галаз дяве тухвана, аламай йисар Афгъанистанда хьана. Гьихьтин уьлкве ам я лагьайтӀа, дяве авай уьлкве я, чкӀанвай кӀвалер, йикъар, чи совет армия шагьидлай кьулухъ абур гьикӀ хьайитӀани, душманрикай абур чна хвена, власть кьве патахъ хьанвай гьану. Гьабуру чи гьукумат патай, гьабуру школаяр эцигна, гьабуру аялриз тарсар гудай, гьабуруз начагъ хьайила сагъардай больницаяр эцигна. Амма гьабуруз тӀуьн, гьахьтин шей ахъайна, чи армия гьана хьайидалай кьулухъ. 10 йисуз гьана чи солдатар хьана, 10 йисалай акъудна и патаз хтана вири. Эхь, четинвилер хьана, недай тӀуьн вахт-вахтунда жедиз, хъвадай эцигай дардай, вири и 10 йисан къене ина чи гьукуматдай шаи солдатрикай 14 агъзурдалай виниз солдатар телеф хьана, Афгъанистандиз тухвана. Ахпа чи техникани гьана хкведай кьиляй туна, абур ахьтин техника авачир. Са рехъ тир чиляй авайди абуру, чаз хьиз я катечкадилай рекьер авачир, чи танкар, чи БТР-ар, чун шудайла, душманар авай тир дагъдин хкварал, дагъларал, чун шузвай дуьзендай. Яна вилик квай танкар кьулухъай яна засадада туна, кӀаникӀар основной хьанай гьахьтин чкайра. Элкъвена хтана, гьанлай завхозвилин къене къалаз за кӀвалахзава, заз лугьуз кӀанзава, дуьньядал дявеяр тахьурай мад, куь кьилел гьамишанда михьи цав хьана, квез кӀанивал хьана, бул хьана, яшамиш хьурай. Чан сагъ хьуй, Эмир халу. Куьн галатнани, балаяр? Гила къарагъ кван, чна са гъвечӀи физкультминутка ийида. Чакай жеда самолётар, хкаж кван гъилер, къуьнерин къаншарда, и патахъ вири элкъуьн кван. Ша гила чун яваш-яваш ацукьда столрихъ. Исятда чи балайри чпин кӀвале авай бубайриз са гъвечӀи савкьватар ийида.